Itaasin natin ang Diyos ng awa, in our Father, who is holy, we trust in